Mia kerak sarhoro, samung hamia kleine rok bai, nok sokjakmani tipramothani saputar Omrit Das, komol borbu kasteni obras kor amchayo. Tini amtui kok makna oino patimung thayo thangi sogoyo amchaini no DDC MDC taku opra Ononjo Debor mate tipramothani sikla bedek YTF iba Youth Tipra Federation ni working president Takuk Rosmit Debor mate amchaini tipramothani adong Topon Debor ma konsong. Salkisa segang bo kanamani BJP ni borok bai kok bang lai bo sini ti promo thani sabut ba ti promo thani bai tungbo sini bukan kolok ke abo haike kok bang lai sing ti ini horo mo ko tanang thaga ini ro khai ini nok ni অবস্থা মানে কোন কোন করি nok thang khana ba social mission ti nok tise butlang khana emon অবস্থা bini bondon nawai borang 1.5 lakh টাকা nok bising tisai tonmani abo khambai kya mairum 5 bosta mairum sugo koi toni femeni abo khambai kya ini godres theke aram khairi sum khambai mane jotno mane abo hai samung rok amo hai seleng jangai samung rok bhage khaiman abani kaise question ang tabo abono sanamu sungo tabok sini tibra hastini law and order ne sini law minister sini boromgang rotnnath ang bono koina musungnai tambage hindi mo hai ke jodi samung khai tonglai hunke bini BJP ni borok jodi bo jodi law minister jodi bini leader rok jodi am hage song sitra khaite hunke mane abo ha belai saya bono ang koina musungo bo mo hai gorongna kisa nanya nungthon te sarastro doptoni sini biplop devji bono bo ang koina musungo mo hai samung rok khaimane belai khai saya kaisa boroni nok soksari ma mane no on nok ni nokhungni joto borokno buthar khiman ha abo hai soman kharima singsa belai ke seleng jana boko tama hindi borokni sago manusikota tonganango bhage hindi nung walai mano bolai mano joto kisu mano nung kaisa borokni nok soksari khamane no o borok bo je kuno angkai bo bini lena thai tong thai cha thai je kuno kisu angkai bo nogosi joto kisu o nok si bono tini khabai sogai bere rekha abo hai obostha gabo belai saya belai serango jung tibramo thani ngai jung abo ekdom 100% junggo post khayo dati mo je samung sitra khainai kalpi dongno dati romoi sasti nangthon ge aboni bodla bini je nok khamane bini je mani rok nosto mani aboni khatipuron takti dinno sini tibra hasten bisinti bono tui dinan nangthon te kaisa kok jung phaino ka jero school ni boy rok khamjak obono tile nungtam sanai sakable horsa borongni nukhong sok saka mane no o borongni o nukhongni jotto borongno mane bothar ba kya bo haina di bini ro bosa tongo porinai tongo lekha tongo bini kaos putro documents tongo bini everything kun phanchi kuri kya bo tabo kathang tong phanche bo kuthi hai tawrom di bo nini job card hoite nini ration card nini o cherai porinai rong nini certificate mane kun phan kuri kya abo hai obostha ge abo hai bahai ke khaimanla kaisa borong isago kaisa mane manusikota kuri amo hai borok kintu amda hai borong no dati romoi sastri nangthon sastri angkai tipramo thorong nilakhai tonglak siring kai tonglak ঠিক মতো জাস্টিস মে একাই সিনি তিপ্রামা থরক পতর মুভমেন্ট থাঙ্গাই মনি জাস্টিস नि बागै